aphrangsi nanglitum media ahoi aphan nelitum nangchopha ateng pen nanglitum dak nangkevangji apot. Lasi aphrangsi neli men ke Kirsing Enghi lapen dak arong lake Diphu Lumding Road 2 km Chandmari. Nelitum kesung alamthe abangke lapu henlo ho. Nelitum, neli saidu lo lapen neli hem asor ate asopo apok lo, neli saidu apok asopo lo, nelitum dak kachebi pon pining pen ningkan phli po, ningkan phli ke kalilang seta non 2025 pen ke ningkan phli po, nelitum dak kachebi pon. Lasi a-oso amen abangke Andrew Teron. Anke alang kacharli ke dak Rongkimi LP School, kacharli angdeng lake pining an class 5 lo. Lasi nelitum kesung kepho abangke, arta abangke pining an ke 14 years lo alang. Anke amen abangke Andrew Teron pulo. Anke alang kacharli ke pining an class 5 angdeng an lo. Lasi nelitum kesung kepho abangke lapu helo. Nelitum ke dak dukan so si nelitum abangke do. Banghini hem asor pen. Anke a-oso abangke hem si dodo. Anke nelitum abangke nerlo sini dukan dopo, a-oso abangke school dunpo, school pen vangpo, hem si an chopo, anke amethang kecho kaso arlung chechampo, anke alang chuidampo, lason son si arnivang ta dambom titi. Anke Deobar arni abangke kopi koson ne nelitum ta chechinine detlo. Deobar arni adap phrang abang abangke, alam karjulong abangke, a-oso abang abangke hem pen avedetlo. Mane adap phrang amethang pe ri, anke amethang school abag chepon pen. Nelitum ta phas ako ke chinine kecheng ako ke. Nelitum abangke a-oso abangke Christian, mane Sunday arni abangke alang Sunday school dunver titi. Aru abang ta Sunday school dunver titi. Anke laso arni nelitum abang ta kaprek arni abangke dukan seta ingpu dap o. Anke Sunday arni lo pulote nelitum ta nahok ta damdepo. Anke dukan ta nelitum ta chingpu der o Sunday arni abangke. Anke hem ta damder o. Anke laso arni abangke nelitum ta hem ta damder olo. Plus a-oso abangke aphu hem si mek yangyang, nelitum along do sitame aphu hem chetebok herlo. Aphu hem si mek yangyang, amat a-oso abangke Sunday arni abangke adap phrang thursi hem damlo, amethang an han cholo, lapen amethang kecho kejun akaso hai chechamra, anke alang abangke hem pen damjuilo. Hem pen damjuilo sitame nelitum abang ta chinine, hem asor abang hem damlo, amat a-oso aphan langlo, theklongledetlo, anpare Sunday school dunjuibom pusi apinu abang mathalo, anke Sunday school along a-teacher atum aphan ta phone call lo, hadak abangke a-oso aphan theklongle piarlo, anke nelitum ta manghuhaklo, manghuhak pen menmen pen, anke rong school dun rapet ajirpo atum aphan, ahin ahin aphan nelitum khobor enlo, arjulo, anke majok ta theklonglepo. Amat anke alang school kedun ajirpo nane la tebok terai kaprek arong chechini chethek doma pu ajirpo atum aphan arjulo, nangthan dunlo, amat amuka arong le relief camp Langmili ajirpo nene pu kachelang alangtum school chuti det pen football pathu damdam ajirpo atum cheme o do pulo. Anke nelitum abang ta Sunday arni abangke damlo, anke ajirpo atum hem damlo, ajirpo atum aphan ta chetongtedetlo. Anke inut hadak arong asarpi inut do, hala aphan arjulo, dak arisomar atum ahem asor atum ave ma pulo, amat sarpi abang nangthan dunlo. Pini ke latum hobha do pu, hobha do pulo, anke hobha dun-et pusi nangthan dunlo. Anke nelitum abang ta mathalo, a-oso abangke halatum pen jirpo cheme o apot, nelitum aphan nangthan ha hetong, a-oso abangke ajirpo atum along hobha dunjui ma pu abangsi nelitum abang mathalo. Lasonsi mathalo. Ajirpo atum along nelitum aphan nangthan ha hede ma, hobha si dunjuibom pusi nelitum ta mathalo. Anke apor abang dambomlo, dambomlo, amat nelitum abangke arohit vangve thang khobor ta longle pu amat arni ingsam an ta damlo, amat arni ingsam pen dam ta chetongtedetlo. Anke patumi Hombar arni, patumi Hombar arni ta nerlo sini nelitum inghonglo, a-oso aphan theklongledetlo. Anke arni ingsam si anke damlo, hala ajirpo atum along damlo, kedam ahut abangke hala ajirpo atum aphan chetonglo, anke nangthan dunlo ajirpo atum abangke, nelitum ke la Andrew pen kachetong ke nelitum Saturday helo last date pulo. Anparke patumi ta nelitum vangve, nelitum ke adap phrang pen hobha damjui. Amat anke nelitum ta hadak kedam pen anke halatum along ta ave, anke anut anut ajirpo atum aphan la nelitum abangke arjulo, patinilo, lapu lapu ta khobor enlo, rilo, longledet. Alam abangke lapulo. Komantu pen ha? Mane a-oso abangke dam abangke Sunday, Sunday arni Deobar adap pen. Adet abangke 19 January 2025. Nanglitum missing report thana along palelo? Non ako ke thana along abang ke palelelang sitame palebo pusi netum chingvai bomlo, lasi kechengsi abang ke ajat sitame pu netum hem hum pen chingvailo, media aphan hang sinang ajat sitame media along ta pi sinang pusi abang netum abang ke chingvailo, lasi media nanglitum aphan nanghang. La mo nangliphan birta nangpaleji aphan kodak lo nangkehumri nangpo? Labang ke nelitum number nangchipipo, labang ke 7002968482, lapen isi abang ke 8822884826. Jongsi nanglitum madu le theklong sitame dak Karbi Anglong solangdo arat an, madu le theklong sitame laso number along jongsi theklonglo pulangte nangbirtapo pusi nelitum ning chethelo, lapen ansose nangbor-idunpo pusi nelitum ta ning chethelo, athema nelitum ta donrap pen chenglok, jirpo jirpi pen chenglok, rong rup pen chenglok, nelitum ta chokhobor nang ane chokhoborlo, chibirtalo, sita non anta thang abirta ta longledetlo, lasi Karbi Anglong solangdo arat nanglitum nahok le laso bangso oso aphan jongsi theklonglo pulangte nelitum aphan la neli nangkipi anumber along nangbirtapo pusi ning chethelo.